agütsütsü. Good morning. Ajak dang küm tasen salem lemsateper. Orang ajungben adang, iba decoration to dismantle asütsü aküm. Aji a part of worship dang lir ko asenok na, Tsüngrem tenüngsangdi. Odang asenok koinaka arogo nenok ajak pela shisa agizüker, küm tasen mezüngbuba iba indi sentep nung, ano yangi tanü odang tebur tajung beautiful lady noktaka aliba ya onok ya fellowship ajunga nung, evangelist, youth evangelist tem lir. Ta onok tanep onoki odang ken anitsü aser nenok ya telok ya odang shilem agia tekama shirnoksa noktakner nenoka noktaka odang ken tendaktsüner. Odang ken tejendang atentsü aser asenok ajaki meteta aliba. Ajunutem, asenok ajaki ken number 41 lapokji, hymn number 41. Ajunutem, Tsüngrem mulungjang anasa tesünep lir. Tsüngrem mulungjang anasa asenok timtem khuret kecha mali tepela lir. ken jagi ashir. Ajanotem, na aser ni tanü iba tekülem kidang ya arur külen, pa külemdang, na shisabulu khuret kar aliasü masü. Na tashidak kar bener taneptsü agi na aliasü masü. Chirnur asoshi nüksü ima, taku nüksü ima aliasü masü. Chirnurtem, tsürabur mazükba chiyongtsü ajiba ajanga na tanü nüksü ima aliasü masü. Tsüngrem mulungjang anasa tesünep lir. Tsüngrem dangi mendi arung. Tsüngrem dangi meyipdi arung. Tsüngrem mulungjang anasa tesünep. Asenok taküm küm sarasadema asenok asen nükrang dongji Yisu Khrista asütsü ta iba omen arogo nung amendaker asenoki mungogo. Kü mulungjang, kü mulung sentsü, kü tebilemtsü ajak ni Tsüngrem mulungjang anasa meyipdi. Tsüngremi kü nem ani senzüka agütsür. Hallelujah. Tsüngremi kü nem tesünep agütsür. Praise the Lord. Iba taochiji agitsü asoshi, asenok ajak sarasadema iba ken ajanga Tsüngrem külema tenüngsang agütsüdi. Amen. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Tsüngrem mulungjang anasa tesünep tajung lir ni. Tsüngrem mulungjang anasa. Tsüngrem mulungjang shirnoki chinoker. Takümzükba angur ni. Mulungjang nungi yokba ken tetaba, pa mulungjang anasa, onok süta yua. Tsüngrem mulungjang. Tsüngrem mulungjang anasa. O Yisu. O Yisu, ne chidi angur ni. Tsüngrem mulungjang anasa. Tsüngrem, ne sentong dangi kodang meyipdir, onok tesünep aser tepela agi asünger. Hallelujah. Tsüngrem mulungjang nungi yokba ken tetaba, pa mulungjang anasa. Hallelujah. Onok süta yua. O Yisu, ne tenüng asünger. Tsüngrem, ne mulungjang anasa onoki kodang arur, onok tepela aser onok tesünep agi nai melentsür. Hallelujah. O, tanü ne dak mamba purtem koika yangi senepba lir. Onok tepela dangbo masü saka pei khuret balala bener Kibuba, na külemtsü asoshi aita lir. Onok ajak Kibuba ne mulungjang dangi meyiper. O Tsüngrem, ne tesünep nai onok nem agüjang. Aser ne mulungjangi meyipdang onok ne chidi agütsür. Hallelujah. Kechi süra na ajak nung agi onok ne chi tia kiner, Kibuba Tsüngrem. Atangji ne ken tulu agi onok den jembidang Oba, tanü onok ajak ne mulungjangi meyiper. Kibuba ne mulungjang nung onok tesünep aliba iba taoji agizükba amangba pur kaka asütsü Tsüngrem nai moajang. Hallelujah, Tsüngrem. Nai iba tekülem mapang Kibuba Tsüngrem, nai onok semdanga moatsüba asoshi ne tenüngsanga. Anü ngaliba shilem ajak ano ne kabu nung bendanga agüja ser senemer. Nai mulungba medangsa. Amen. Küm tasen 2024 tenzüker, Tsüngremi asenok ajak nem taküm tajung arishi moatsür iba temeshi kidang tanü onok koinaka, asenok koinaka sentepdaktsüogo, asenoki Tsüngrem tenüng sangdi, aser tanü yangi atianutem koinaka sentepa lir, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den, küm tasen tepela salem lemsateper. Iba tekülem sentong tarensen agia maodang nüngdak kar metetdaktsür. Küm tasen salem Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga ajak dangi bener arutsür, aser iba küm ya arogobur ajak asoshi temoatsü küm ka südakjang mate sarasadema nenok ajak moatsür. Vacation Bible School, 4th to 6th January 2023, kanga junga agiogo. Tanurtem ajak agi 2630 shi aten aser tesayur den teyariteper ajak agi 220 shi agi sentong kanga dang takok ngua agiogo. Arogoi nenok ajak dang pelaba lemsateper. Taküm küm agi asen arogo VBS tenzüker küm 10 abensar. Tsüngremi küm 10 tashi aniaruba tenüngsang agütsüba sentong ka, tanü nikongtsütsü 1:30 PM Tangken tenlaki nung agitsü renema lir, ajak arua atentsü pela jaoker. Arogo indi mungdang lung lemtetba ama asen arogo züngsem, tasürtem, takiner asoshi arogoi coffin angati agütsütsü. Anungji takinertemi pei fellowship associate pastor mesüra deacontem den tongtepratepa inyaktsü mepishir. Ano arogo indi mungdang nungsa lemtetba ama asen arogo fellowship tenlakitem ya Baptist tamanger telok kar Deobar sentep asoshi tenlaki nüngdaka lira, tekülem asoshi 12:30 PM nungi 2 PM tashi amshitsü melatsü. Anungji nüngdakeri office dangi shiti zülua tongteprateptsü mepishir. Asen arogo kübok ministry ajak nung tang ya tenzüker bushiba mapang lir. Tsüngremi mulungba tenzüker shimtsü arogobur ajaki sarasadem nung nungita yaritsü asoshi mepishir. Tenla aruba kar züka metetdaktsür, aser kika sangla tenüng nung longpa sen 1:20, kari aliba tepela tenla sen 1:2, tetenlar taküm kibong Tsüngremi maneni dang moajang. January ita birthday amunger atema sarasademtsütsü Mr. N. Imdatsüng Imchen, Associate Pastor, aser pai sarasademer külen taküm VBS theme song video yangi sayutsü. Praise the Lord. Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Yimli bilema dang tang ita January nung asortem ken pei pei menaliba menden nung nokdaktsü ni mepishir. Yimli bilema dang ken nokdanga. January nung birthday purtem. Kanga dang pelar ano online ajanga kari iba tekülem nung tena lirabang, nenoka pei pei talidak nokdaktsü asoshi mepishir. Tsüngrem o ka ni yamai azünger. Kechiyong nai kü telung yanglu, ketsü nü menten nung nai ni yanger, ni ne nem tenüngsang agütsütsü. Kechiyong ni tesüngmangtsüka aser tetsübutsüka yanglua lir. Ne mapatem tesüngmangtsü aser aji kü nelai shitak junga metet. Kodang ni meima yanglua liasü aser alima telungtetba nung yangertet, idangji ne dang nungi kü mang meimpanga maliasü. Ne nükaki kü mapensaba taküm angu, ni asoshi kümdaktsüba anogotem. Ano item kata malidang ne kaket nung item ajak zülua liasü. Temeshi Lai Tenüngsangen 139 jagi moajang. Ajamalua nokdaka lidang, Tsüngrem taoji agi kümzükang moajang aser arishi agüjang ta. Asenok ajak nokdaker aser mener mokrema sarasadema lidang, ni asenok den sarasademdi. Temeshiba taküm Tsüngrem, nai yangerba taküm tila, nai agütsüba tangula senti bener, iba 2024 January ita, Kibuba Tsüngrem onoki ne dangi arua agi na dang sarasademer. O Tsüngrem, alima nung kobinaka alitsü, kobinaka iba lima nung onok taküm alitsü Kibuba nai meteta lir. Yangi ne jala jabasotem, taküm küm, 2024 ya ngudaktsü nung pelasatera ta, ne tenüng amer, ajamolua yangi nokdaka lir. Aser adianutem karbo yangi metenteti, pei pei kidang alitsü südi. Saka Kibuba, January ita ya parnok asoshi, nai sentong tajungtiba yanglutsür iba limai yok asünung. Ne nüng asanger, ne nüng asanger Kibuba Tsüngrem. Maneni dang, yangi ozü adianutem, ne jala jabasotem, arishi anogo tajung moajang de. Taruba kümjia, 2025 kümjia parnoki iba ita ya chirutsüsa, aser pei tasoba anogo bilemteta, ne nem tenüngsang agütsütettsüsa nai arishi anogo tajung moajang. Ne o ajanga, onok Kibuba Tsüngrem seneptsür. Aser Kibuba ne taochi ajanga anitsü ne tenangzükba lir. Maneni dang Kibuba Tsüngrem onoki ne dak rangloker, arishi kobinaka toktsüdir, ipikaji onoki ne tenüng amer liyonga aotsü nai yariang ni ta. Ne chirtem asoshi arishi meshia, ne nem tenüngsang agüja, parnok taküm mapang wadang ajak ne kübok nung bendanga mokja, Nazareth nunger Yisu tenüng nung sarasademer. Oba Tsüngrem item ajak nung nai koma mulung yamaji dang sang. Amen. Amen. Thank you. O arung, Kibuba dang ken tasen ka tenlokjangma. Alima ajaki Kibuba dang tenang, Kibuba dang tenang, pa nüng moajang. Anogo shia pa tekümtet indang nai shiangma. Kin rongnung pa sentsüwangshi nübur ajak rongnung pa tesüngmangtsü mapatem sangdongangma. Kechiaser Kibubaji tulu lir aser kanga asangtsü tim, tsüngrem ajak madak pa akümtsübutsüla. Kechiaser tangar kin tsüngremtem ajak sünyangludang lir, saka Kibubai anüngtemji yanglu, konang aser tamarenba pa tsüngdang lir, tekülemdakji tashi ita aser tebur junga lir. Alima nung alir kin ajak Kibuba nem agüjang, Kibuba nem sentsüwangshi aser tashi agüjang, Kibuba nem sentsüwangshi pa tenüngdak langkaka agüjang, tenla ka benang aser pa talitaki arungma. O Kibubaji temeshi sübutsü sübur külemang, alima ajak pa tsüngdang aten tenang. Pa o angashir ajak Tsüngremi moajang. Hallelujah. Praise the Lord. Asenok iba küm 2023 küm mezüngbuba tubar, asenok nem Tsüngremi anema yutsüba asoshi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Aika shang yipten nung lir, aser leper nung kar mejanga lir, saka asenokbo Tsüngremi pa angati taochi agütsü nung, asenoki pa nem tetushi aser konang agütsütsü kanga dang tetemsü lir. Anungji asenoki tebang agi dang masü saka shi azü ajak agi adoka pelara, Tsüngrem dang kanga dang pelara ta shira, asenoki tebang agi adokba dang masü saka yimya agia sayutsüla. Aser asenoki iba yimya sayutsüba tajungtibaji kechi ta süra, asenoki pelara ta Tsüngrem dang taka ken madenzüdi. Külemi dang taka ken madenzüdi ne. Asenok tekülem aser tetushi, youth evangelist temi, youth directory anir kanga dang junga aniogo aser temoatsüba nung aniogo, kanga dang pelar nenok taküm aser ministry Tsüngremi tali moajang, parnoki taka madena aniba ama, iba taka madenba ya kanga dang tajung lir aser kanga dang tajangzük lir. Asenoki Tsüngrem nem konang agüja taka madenba dang masü saka, ashiba agi iba taka ana nung ya acupressure, aji 32 acupressure lir. Aser iba ajanga kodang taka ana ya join südir, idangji asenok temang nung teyari aika dang agütsür ta ashir. Anungji Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba dang masü saka asenok temang nunga teyari agütsür. Anungji maneni konang aser tetushi ajak Tsüngrem meyong südima. Iba tekülem daki pa külemtsü tongtibang, pa külemtsü tajung ta angateta, amangba purtem shinoksa arogo nenok ajak menden tenüng nung pelashisa agizüker, ano ailen senzür kar danga mensema lira nenoka iba arogoi pela agizüker. Iba den külemi uni students tem mesüra salaried arogo züngsentem kar danga iba mapang iba tekülem nung arua mena lira nenoka arogoi kanga dang pela agizükerako. Aser iba den külemi nenok asoshi onoki teti dang sarasademtsürko. Anungji kodang nenok kidangi mesüra, kodang nenok pei pei tesemi odir, idangji arogo tepela salem den temeim bener wang ni ta asüba ibaji shisemer. Iba tekülem nung tanep asenok tekülem nung choir, yongküm aser electrical fellowship asütsü, aser cantor Mister Talimeren Longkumer, pianist Mister Maomen Longkumer ta alitsü. Telok ajaki ano maneni shilem agia ken ka tendi, Ain Tenüng Tushiang, ken number 19. Hymn number 19. Ajak külemi noktaker tendi. Ajaki Yisu külema, tenyari külema, tenyari külema, ajak mataki pur kümjang Chuba. agütsü, tanezük ishika, tanezük ishika, shibai na kümzüka ayu Chuba. Kurang semjang, Chuba kurang anem semjang, iba alima nung alir, kin kidong ajaki, kin kidong ajaki, Basa Chuba tatushia, Chuba kurang semjang, Chuba kurang anem semjang, temeshi telu purtem den, asen apudakti, asen apudakti, tatem makaba kententi, Chuba anem kurang semjang, Chuba kurang anem semjang. Sarasademer. Temeshi, temeshi, O temeshi, ozü Tsüngrem, ozü kümtetdakba, ozü temoatsü. Na dang Tsüngrem temadak Tsüngrem, Kibur temadak Kibur. Ne chirtemi na külemer. Yimyatemi na külemer. Kotak aser ali ajaki ne nung tushir. Tanü idaki ne chirtem tashi mai tamakok agi sünger. Meimchir Kibuba mokokmin agi sünger, ne tekülem kidang yarua na külemtsü tenzükdang. Ozü tekülem ne tsüngdang takizüktettsü südakjang. Tashi mai ajak tuker, tanela nung atangji nung külemtettsü Kibuba Tsüngremi ne chirtem semdanga moajang. Kibuba tanü tashi ne temoatsü nung lenania, tanü ne chirtem nem küm tasen ka Kibuba moatsü nung ne tenüng asanger. Taküm küm 2024 mezüng temeshi amung nü, ne chirtemi na külemtettsüsa, taküm arishi nung moatsü nung, Oba ne tenüng asanger. Ozü taküm nüngdak ajak nai perija, küm tasen ka moatsü nung ne tenüng asanger. Kibuba Tsüngrem tanü nungi tenzüker küm tepiyong, na külemdang, ne chirtemi, tanela nung atangji nung külemtettsü, Kibuba Tsüngremi moajang. Tanü temeshi amung nü alijak ajak nung, ne dak amangba purtemi, ne temeshi tenla ki lapoka na külemdar Kibubai moajang. Ne dak amangba purtem tesem balala nung atsükshishia, tsübua, rata, yamaji tesem balala nung lir, Kibuba Tsüngremi nai parnoka moajang. Rishikangshia aliba lima nung alirtem asoshi Kibuba onoki ne tsüngdang sarasademer, Kibubai tesüneptsüba tasütai tanela agüjang. Maneni ne chirtem koi na kati tanü temeshi amung nü, ne taküm oa ki kulisa, Kibuba Tsüngrem ne taküm o jembitsü lir, Kibubai moajang. Adianutem koi naka lishi temang nung timtem agi tonger, Kibuba Tsüngrem ne tsüngdang taochi taneptsü meshia lir, parnok nem nai taneptsü agüjang. Shisa bulua khuret abener alir ajak, ne o nung nangzükba ama, Kibuba Tsüngremi ne chir shia nem, ani süngzük agüjang ni, ne tsüngdang yarudang, timla tasüng ngudakjang. Tanü idaki ne chirtem külemi longjemer na külemdang, tang nungi tenzüker sentong balala ajanga na tushidang, tekülemertem ajak temoatsü angutsü, shilem agirtem ajunga Kibuba Tsüngremi moajang. Tang nungi tenzüker sentong tembanga maru tashi, Tsüngremer taochi nung lana niangdi süden nung sarasademer, Oba nai kodem longer yamaji dang sang. Amen. Ken kaket nungi Langzütepa Azüngba tapak 23. Page 23. Tapak 23 nung, Yisuji chichiba tsükmenatsü tezü. Ni mezüngbuba azüngtsü, tanak agi zülua alibaji telokti, aser tatem nung ano külemi dang azüngtsü, ni tamasa azünger. Ni chichiba tsükmenatsüzü, aser alu yimsangji kübu, kü dak tangloka aliba koba kongsangisa süngjang metang lir. Pai aji leptoker aser koba kongsangisa süngjang dangdir, tali tangdaktsütsü asoshi, pai aji jemteta merüktettsür. Ni tezü aser nenok kongsangtem, shiba kü dak lir aser ni shiba dak alir, pa jagi süngjang jenti atangtsü, kechiaser ni nungi pila nenoki kecha meinyaktet. Nenoki süngjang jenti tangja, aser kü nütsüngtem ama aliba agi kübo sentsüwangshidaktsür. Küboi kechi koda ni meim, nia aji koda nenok meim, nenok kü temeim nung liang. Ni nenok nem ozüng tasen ka agütsür. Ni nenok meimba ama yamaji nenoka kati ka den meimtepang. Nenoki kati ka den meimtepra ajangla iba jagi nenok kü nütsüngtem ta nisung ajaki metettsü. Tsüngremi moajang. Kümsen kibong sarasadem, aser iba sarasadem asenok ajaki shilem agitsü, ni maneni nenok ajak pelashishia agizüker. Asenok ajaki teka ken madeni yamai, kü den külemi dang, külemi. Ni ne nüng asanger, ni ne nüng asanger, kü mulungjang ajunga, ni ne nüng asanger, kü teka makanga. Ni ne nüng asanger, kü mulungjang ajunga, ni ne nüng asanger. Tera tashiba tendi, ni Yisu meimer, ni Yisu meimer. Kü mulungjang ajunga, ni Yisu meimer. Kibong shia nung ni Yisu meimer, ni Yisu meimer ta asübaji, na ya temba dang masü saka na anasa alirtemi angashidangji, koda jangratemtsü aser koda temoatsü lir. Anungji taküm shia ni Yisu meimer ta asüba ya, asenoki maneni dang, Tsüngrem dang teti ashitsü, aser ibaji asenok asoshi taküm kuli asütsü. Sarasademba kibong ka nung, kodang indir iba kibongji, kanga tebur tajung, aser tanela nung tashi tulu aliba kibong. Tsüraburi tanurtem den külemi sarasadem mapang agiba ajanga, tanurtemi Tsüngrem den jembitsü angazüker, Tsüngrem den longjemtsü angazüker. Anungji kibong nung sarasadem Tsüngrem den jembitsü asenoki sayutsü malaktsü, aser ibaji asen kibong sübutsü südaktsüdi. Teti tenu kati ka den külemi sarasadema ajanga, tai toktepa, tazükba nung tangatetba lidaktsür. Kibong kodang sarasadem agidir, asen kibong asoshi dang masü saka extended families, asenok meketa aliba, asenok atianutem asoshia, kibong jagi sarasademtsü tenzüktsü, aser kodang kibong jagi extended families asoshi sarasademtsüdir, ibaji ajanga asenok family relationship ano tali akangdaktsür, aser yamaji Tsüngremi moatsür. Kibong sarasadem, a life-changing and transformative experience. Iba sarasademba ajanga asen kibong Tsüngrem dangi tali anasa bener otsüba dang masü, saka kibong nung apuani jala jabasotem tetsü tebu parnokja kati ka den tali anasatepa Tsüngrem dak jenoktsü angateter aser angazüker. Asenok ajaki shilem agitsü, aser ano online nung shirnoki live repranger, nenok tsürabur atianu yangi mena lir, saka nenok country balaka nung lir, ta nenoka yangi tena lir bangla, nenok ya iba nung ya shilem agitsü, and as a family, asenok ya family ka ta aser shilem agitsü. Anungji ni prayer point trok tenet azüngtsü, aser iba azüngdangji, nai jangraba onük ni iba atema sarasademtsü ta asür bangla nai nokdaktsü. Ni kendang prayer points züngyonga dang alutsü, aser ner kibong nung iba prayer points nai nüngdaka ta bilemra bangla na nokdaka tatsü. No. Anungji ni prayer points ashidangji, nai ibaji atema sarasademtsüdi ta bilem, na mulungjang nung Tsüngremi jembir bangla, ni nokdaktsü asoshi, nenok dang mepishia atar. Tazüngkunem tapu 31 tukong 6, tashi itang aser tasü itang, tetsübu, aser parnok tsübua teli, kechiyong Kibuba ne Tsüngrem ne den aosangjiba lir, pai na metoktsütsü, mesüra senzüka meyutsütsü. Iba tamang aser iba temoatsü. Iba tashiji ozü kibong dak lidakjang ta asenoki shidi. Iba laishiba tukong ajanga asenok temulung majemtsü, Tsüngrem nung, Tsüngrem dak tasü ta litsü. Aser iba tasü ta nokdakba ajanga, ochi nung asenoki nokdaktettsü, kibong rangben nokdaka litettsü. Tsüngremi moajang ta iba laishiba tukong jagi asenok maneni moatsür. Ni sarasadem onük shidi, shirnoki iba asoshi sarasademtsüner, nenok ni prayer points ashidang. Number 1, shiba iba nungji jangrar nokdaktsü. Number 2, ta aji na, ne den Tsüngremi koda jembir yamaji, na iba prayer points atema sarasademtsü ni mepishia atar. Anungji shirnoki iba atema sarasademner nenok nokdaktsü ni mepishir. Asenok kibong kümzüka litsü asoshi sarasademtsü, alima wara aika dang lir, saka ano ochi masüba temenen aina aser tashi agi asenok kibongtem laodaktsütsü meranger. Anungji ochiba dak azü ta litsü asoshi, Tsüngremi ozü kibong kümzükang ta shirnoki sarasademner, nenok imli bilema nokdaktsü ni mepishir. Thank you, thank you. Kibong rangben masü akok saka ne den koda jembir yamaji südaktsüner. Tanabuba, taneptsü meshiba, nabo junga litsü akok saka neti nenu, nütsü nübu, ner kibong nung taneptsü nüngdakba, temang nung taneptsü nüngdakba, aser tanela nunga taneptsü nüngdakba, ner kibong nung kar liasü. Nai tanep parnok atema sarasademtsü nüra bangla, na tang mena lidak nungi nokdaktsü ni mepishir. Yes, thank you. Kanga dang pelar. Tasembuba onük, ner kibong decision balala agitsü. Iba küm ya ner kibong teinyaktsü aika dang lir. Item decision ji, nütsü mulungba masü, nübui mulungba masü, nai mulungba masü saka, Tsüngremi mulungba kechi ibaji, ozü kibong nem angatetdakjang ta shibai sarasademner, nenok nokdaktsü ni mepishir. Yes, thank you. Number pezü, sarasadem onük pezü, tatok agütsüba. Tatok agütsüba. Nütsü nübu na dang na tatok meshitsüla. Teti tenua tatok meshitsüla lir. Kinungtsü kinungpo tatok meshitsüla lir. Ozü kibong nung aibelenba shia, ni aibelenogo ta tatok meshitsü. Tamanger ka ama, ni aibelenogo ta tatok meshitsü. Ozü kibong nung iba tashiji teti lidakjang. Shibai sarasademner, nokdaktsü ni mepishir. Yes, thank you. Thank you. Tanurtem asoshi sarasademtsütsü. Mapang tatsüka lir, asenok den tatsüka lirbo parnok tazüng ya aotsü. Mesüra bangla joko asenok nungi pilar parnok school balala, office balala nung alir, asenoki mangudak alir. Aseni reprangdangbo parnok kümzüka lir, saka asenok nungi pila aor, parnoki temenen benshitsü jangar bangla, O Tsüngrem, nai ozü jala kümzükang ni, ozü jabaso kümzükang ni ta tanep shibai pei jala jabaso asoshi sarasademtsüner, nenok nokdaktsü ni mepishir. Asenoki mangudak Tsüngremi anüktsü, asen jala jabaso dang. Kibong nung tesünep akiner aja, onoko onok na meputepi malitsü, kati ka angateta dang, kati ka akümtsüba dang alitsü, iba tesünepji ozü kibong nung nüngdaker ja shibai sa sarasademner, na nokdaktsü ni mepishir. Please. Yes, thank you. Tsüngremi moajang, Tsüngremi angur. Ozü kibonga Tsüngrem tashi ka nüngdakra. Iba alima nung tapu aika ajangdang aotsü, ozü kibong yagi Tsüngrem kanga nüngdaker ta shibai bilemer, na nokdaktsü ni mepishir. Nai ner kibong atema sarasademtsü. Yes, thank you. Yes, Tsüngremi moajang. Tatemsa, yangibo tantsür tambur aikati shilem agizütsüdi. Prayer for our generation. Ner dang nungi jakzükba, parnok takümji temoatsüba nung alitsü. Nai sayuba ama, nai benshiba yimya tajungji ner jala jabaso semchir daka kaodakjang ni ta, nai ner generation asoshi temoatsü meshia sarasademtsü, shibai sa iba asoshi sarasademner nenok. Ibai tatemang sarasadem onük lir, nenok nokdaktsü asoshi ni mepishir. Kar ano menokdaki lir bangla, ozü kibong nenem bendanga agütsür. Ni mulungba ama masü saka Tsüngrem nai mulungba ama onok alitsü. Tsüngremi ozü nem taochi agüjang ta shirnoki sa shiner ibai tatemang onük lir, anungji shirnoki sa ibaji shiner nenok nokdaktsü ni mepishir. Please stand. Thank you. Commitment. Nenoki Tsüngrem den commitment agir, nenoki Tsüngrem den jembir, anungji asenok ajaki pei kuli süba nenoki koba onük asoshi sarasademtsü noktaka lir. Iba onükji Tsüngrem dang shia, teka ma, ola toka Tsüngrem nem tenüngsang agüja, külemi shilem agia sarasademdi. Hallelujah, Kibuba Yisu, ne nem dang tenüngsang aser tetushi agütsür. Ne taochi ne imli bilem tulu asoshi pelar. Kibuba ne temoatsütem asoshi. O Kibuba Yisu, ne nem dang tenüngsang agütsür. Tsüngrem ne taochi asoshi pelar. O Kibuba Yisu, ne temoatsütem ajak asoshi tenüngsang agütsür he. Tsüngrem nai ne arogo meimogo. Tsüngrem yamaji nai kibong jenti moatsüogo. Anungji ne arogoi ne nem maneni tenüngsang aser tetushi agütsür he. Kibuba, ane bushia ne nem tenüngsang ajalitsü. Onok tatidang, onok tetsübu, onok tetsürentsütem agi sünga lir. Kibuba, onok alishi asoshibo, onok asoshi kanga tasaka. Tsüngrem nai onok lenaniang, Tsüngrem nai onok moajang. Kibuba ne temoatsü nem ajak asoshi tenüngsang agütsür. Tsüngrem ne nem dang tenüngsang agütsür. Kibuba nai moajang, Kibuba ne dang. O Tsüngrem ne nem dang tenüngsang agütsür. Kibuba temoatsü, Kibuba taochi ajang. Yisu na kübok nung dang bena aser temoatsü meshir, taochi meshir. Nai imli bilem tulu agi nai moajang, nai kübok nung temoatsü meshir ni, ne dang taochi meshir ni. Kibuba Yisu. Yisu. Hallelujah. Kibuba Yisu, ne dang pelar ni. Nai kibong temoatsüba asoshi ne nem tenüngsang agütsür ni. Kibuba, item ajak asoshi tenüngsang agütsür. O Tsüngrem, onok yimjung meimertem kümdakjang mano, Kibuba Yisu. Onok kibongtem kümzüktsü asoshi onok nem tashi agüjang mano, Tsüngrem ne dang sarasadem. Kibuba, alima, onok aliba lima, onoki mokoktettsüsa, ozü alishi, ozü shisatsü agi, makokba tia arudang, Tsüngrem na onok den tena liang mano, Kibuba Yisu. Kibong ka kümzüka yutsü asoshi, onsara tasak lir, Kibuba onoki meranger, saka kanga dang tasaka he. Saka Tsüngrem onoki ano koshia mapangshia, onoki mokoktetba tashi onok dang arudang, O Tsüngrem ta onoki ola toka, O Kibuba onok yariang ta shitsü, Tsüngrem tamatokdaktsü mano. Kibuba ne dang sarasademer, ne dang temoatsü meshir he. Onoki mokoktetba wara balala, onoki mokoktetba temenen tashi tuluba, onok meket panga arudang, O kodaker temeshiba, nai onok aküm panga, ne sentsü nung, ne aküm nung, onok jenokdakjang. Kibuba onok timla samar amai alidang, Tsüngrem, na ozü timla, na ajak takoksang, onoki iba küma ajangdang aodang, tasa küm lenden, tepela temoatsü, tanela nung tsüngsarusa, onoki item ajangdang aodang, O mekaka Tsüngrem, nai dang onok yariang ta ozü pang lapoka ne tenüng ajatsü, kibong shia nem tamatokdaktsü bilemtetdakjang, ne arogoi sarasademer. Iba temoatsü mapang shirnoki sa kiko, Tsüngremi item kibongtem maneni moajang. Ano shirnoki online ajanga item ya maneni benshia aodir, Tsüngrem parnok taküm parnok kibongtem tali temoatsüba azükaru lidakjang. Yisu tenüngsanga sarasademer, sentsüwangshi teti Kibuba ne meyongsang. Amen. Kanga dang pelar asenok ajak mendi. Asenok dangi Tsüngrem nüngsang ka benarutsü Laishir Sempeten Fellowship tang parnok nem mapang agütsür. Ken tajung asoshi pelar Tsüngremi nenok sempet taküm maneni moatsüjin moajangma. Abijemtsü shin 3:9 nungji, na akaba ajak agi, aser ne terenlok ajak nung, mezüngbuba süngjang agi, Kibuba tushiang, ta Tsüngrem o ya asenok dang ashir. Anungji tangiba mapang nung, ter shilem aser temeranger tenla bendema mapangji agitsü. Asenok ajak mokrem alidang ni sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, taküm na nungi, angati tekümtet na nungi, anogoshi taküm chiyungtsü aben süshi, ajak na nungi ta onoki meteta lir. Nai onok inyakba sangshiba nung jenti moatsür, jenti rendaktsür. Onok taküm liyonga aodang, onoki temenen menaba ajak nung Kibuba onoki kodang nangzüktir, nai ma ta mali onok meshitettsür aser tatok agütsür. Iba taochi, iba temoatsüji bener tanaba yangi na külemtsü asoshi, nedak amangba purtem yangi mokrem alir ni, onok tekülem nai agizükang. Nai noklang bena mirjang bena azüker moatsüba nungi, onoki ter shilem, tepela tenla aser tenla balala ne tsünangi benarudang, Kibuba Yisu Khrista item ajak meshitetjang, aser ne mapa asoshi tapensa küma agizükang ni ta na mesükba nung yangluba nüburtemi ne dang mepishir. Kibuba, shirnoki tenlar, parnok taküm mapa noklang bena mirjang bena azükarua nai maneni moajangma. Item rongsen nem asoshi kanga dang pelar ta, ne mapa asoshi tapensa kümdakjang ta, Tebu Tsüngrem, Techir Yisu Khrista aser Tanela Temeshi tenüng nung meshiteta sarasademer ajuda ne mulungdang sang. Amen. Kibuba nem bendang agüja, asenoki ken ka tendi, Yisu na kü meyong. Ken number 129. 129. Yisu na kü meyong, ni na meyimer, na asoshi kü menen pelatoktsür. Na kü kümtetba, na kü alangzüksang, ni na meimtsü mapang paji tang lir. Nai kü dang meim nung ni na meimer. Calvary nung kü tatok nai alizük. Nai kurang asem nung ni na meimer, ni na meimtsü mapang paji tang lir. Tekong pezü. Sentsüwangshi aser tepela senteprang kora semer ken atentsü. Ni na meimtsü mapabaji tang lir. Ken tajung asoshi Kanga dang pelar, Tsüngremi iba ken ajanga tangashirtem ajak moajang, aser Yongküm Fellowship, aser Electrical, choir tem ano Tsüngremi maneni moajang ta asenoki sarasadem nung ita yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Khrista dak külem amangba temeim atianutem, mezüngbuba nung Yisu Khrista temeim salem den külemi küm tasen salem nenok ajak dangi bener arutsür. Aser iba küm ya asenok ajak asoshi Tsüngremer temoatsü nung jajaba aser Tsüngremer temoatsü taküm aser kibongtem nung atalokdaktsüba küm ka südaktsütsü Tsüngremi yariang ta sarasadema nenok moatsür. Aser Tsüngrem o ka asenok den lemsateptsüsa iba maongka angu nungji kanga dang Tsüngrem tenüngsanga yangi nokdaker. Senep tenzüker asenok mapang talangka ogo saka ano Tsüngrem o dangi aji Tsüngrem o nungi mangara bangla asenok tekülem mapensar, anungji Tsüngrem o dangi mapang tatsüka meyiptsü, tenok tenoka angatsü asoshi mepishir. Taküm asen arogo omen, sarasadem ta asenoki yogo. Aser tanep ni asenok den, asenok sentong nung agüja aliba onük iba kasa theme sarasadem. Iba indangji, tongmulang tangatetba kar ni asenok den lemsateptsü merangtsü, ajaki sarasadema angatsü asoshi mepishir, aser iba onük amendaktsü asoshi ni lai ka züngner. Tasen Lai nungi Mezüng Johan tapu 5. Mezüng Johan tapu 5 tokong 14 aser 15 ji ni yamai azünger. Asenoki pai mulungba amado langka mishira, pai asenok dang angar. Ya pa tsütsü asenoki anguba temulung lemtetba lir. Aser asenoki kechisa mishidir, aji pai angar ta asenoki metetra, ajangla pa dang kechisa mishi itemji nguogo ta asenoki meteti. Sarasademer. Kodaker Tsüngrem, no dangi meyiper. Kibuba, ni tazüngla taküm ni ashitsü kecha maka, saka no ajanga onok nem kechi sayuner. Kibuba, nai kü tebang mechi amshiang, kü mulungjang shisatsü amshiang, aser nüburtem temoatsü angutsü mechi nung, ne o agi onok mulungjang den jembiang. Ne ket nung benanga tokja, ne teyari mishir, Oba ne mulungsang. Amen. Koba laishiba ka züngogo, iba lai nung ya, tamanger ka asoshi, sarasademtsütsü mapa küma inyaktsü asoshi tajaba kar idaki shia lir. Khristan taküm shia asoshi, sarasadem ya kanga dang tongtibang, aser ibaji asenok ajaki meteta dang lir, asenok ajaki sarasademer. Sarasadem indang jungjunga metetba kijaji masü. Na? Sarasadem indang theory nung asenoki koda asütsüla koma ibaji metetbaji kija, ibaji dang masü. Saka taküm nung asenoki sarasadema, taküm nung iba sarasadem inyakbaji asenok asoshi tongtibang ta asenoki metet. Luk tapu 11 tekong 1 nungdo, Yisu Khrista nütsüngtemi, Yisu Khrista dang meshiba ka lir. Aser ibaji parnoki ashiba dong, onok dang sarasadem indang sayuang ta parnoki mashi. Saka nütsüngtemi Yisu Khrista dang ashiba dong, onok dang sarasademtsü sayuang. Koda sarasademtsü onoki practically koda inyaktsü, iba indangji onok dang sayuang ta ashiba, aser meshiba, iba laishiba nungdo asenoki angutsü. Sarasadem indang aika rasa metetbaji tongtibangba masü saka we simply need to pray. Aika memetet yonga kecha masü nai, sarasadem indang tesayubaji. Saka nai ne taküm nung sarasadembaji mapa küma inyaktetra bangla ibaji Tsüngremi asenok dang nung ya kiner. Aser asenok asoshi ibaji tongtibang. Tanü asen lima, asen lokti, asen arogo, mesüra bangla kibongtem aser kija taküm shia nung, tebilemtsü aika dang lir. Aser item tebilemtsü nem nung asenoka kongshia dang iba jagi asenok taküm nung effect sa, asenoki tebilemtsü aika achiruba asenoki meteta lir. Item tebilemtsütem ajak asoshi telangzüba ka lir, aser iba telangzübaji tanga masü saka ne sarasadem, kü sarasadem. Anungji tanü azüngba lai mezüng Johan tapu 5, tokong 14 nungi 15 nungji, sarasadem indang tangatet parkar agüja lir itemji, temulung agi ni lemsatepner. Sermon ka ama taren sen junga masü, saka from here and there, ni pick up sa, asenok den, aji sarasadem indang ni kar lemsateptsü asoshi, sarasadema benarba lir. Mezüngbuba nung, iba laishiba nungto asenoki züngogo tokong 14 nungto ano yamai ni kezüngdi, asenoki pai mulungba ama to langka mishira, pai asenok dang angar, ya pa tsütsü asenoki anguba temulung lemtetba lir, ta idaki shia lir. English nung, and this is the confidence that we have toward him, and if we ask anything according to his will, he hears us, ta shia lir. Idaki ojang ka asenoki confidence, temulung lemtetba ta aonungji shia lir, confidence. Aser asenok sarasadem nung iba confidence temulung lemtetba ya kanga dang tongtibanga ta sür. Mulung lemadang, kanga dang tasü ita temulung lemtetadang asenoki sarasademtsübaji kanga dang tongtibanga ta sür. Confidence ta asüba ojangba ya Greek o nung kodang reprangdangdir parrhesia ta angutsü, parrhesia. Aser iba tetezüji outspokenness before God, mesüra bangla boldness to speak your heart to Him. Anungji iba ojang nungjagi Tsüngrem tsüngdang asenok sarasademji pa dak temulung lemteta, pa dak tamang kateta, pa dak temulung lemteta, sadok sadoka, tetsübu makai temulungjang taroktiba nungi ochi adokdaktsüba ta asenoki ashitsü akok aji. Anungji sarasadem ta kodang südir, Tsüngrem tsüngdang outspokenness, mesüra bangla our boldness to speak our heart to God. Tsüngrem dang. Asenok sarasadem nung, asenoki amshiba oyim, our diction. Mesüra bangla asenoki amshiba ojang, mesüra bangla olung, na, our vocabularies. Mesüra bangla asenok intellect, asenok shisa ka, sarasademba nungji Tsüngremi pelar masü. Nai tapu aika dang bena arua create sütettsü akok saka Tsüngrem tsüngdang ibaji tongtibangba masü. Saka pa dak tamang kateta, nüngdak nüngdaka temulungjang nungi ochiba adokdaktsüba. Kanga dang sincere sa Tsüngrem dang aser mulungjang nung kechi lir. Iba mulungjangji adoka Tsüngrem dang ashiba iba sarasadem nungji dang Tsüngremjibo pelar ta asü. Nai ne metemer ama, mesüra bangla tangar kar ama, kanga dang apensa o nungdo tebur junga sarasadem mesütettsü akok, saka that's okay. Yamaji masü yonga kecha masü. Saka nai mulungjang taroktiba nung kechi lir. Tsüngrem tsüngdang nai Tsüngrem dak tamang katetba kechi lir, iba tamang jagi kanga dang simple sa dang asüyonga ne mulungjang agi nai pa den jembitera bangla. Aji teperi. Asenok sarasadem nung. Anungji, asen sarasademji kanga dang confidence sa, tamang kateta Tsüngrem tsüngdangi aruba asütsüla ta sü. Ne mulungjang nung kechi lir, ibaji bener nai shitakba ne mulungjangji Tsüngrem anasai bener arutetba, asen sarasadem nung ibaji tongtibanga ta sü. Tebang agi tekolak agi tapu aika create sa shiba sü masü saka temulungjang nungi Tsüngrem dang nai kechi shiteter. Sarasadem nung ibaji tongtibang. Kü sarasadem ajanga, kü dak, aser ni shinok asoshi sarasademtsür, item nüburtem dak temelenshi adoktsü ta tamang katetba iba confidence ji lia sarasademtsü nüngdaker ta sü asenok sarasadem nung. Ni sarasademba Tsüngremi angashira ta nai aji mamangtera bangla sarasadem mesünütsü akoji asenok. Anungji asen sarasadem nung tamang akatsüla kanga dang confident asütsüla asenok sarasadem nung. Nai sarasadembaji Tsüngremi langzüra ta asübaji nai jangja jangja angateta kanga dang confidence asenoki sarasademtsü nüngdaker. Aser asen sarasadem nung confidence sütetba asoshi, sütettsü asoshi, aseni metettsüba nüngdakba kar lir. Na, nai ne sarasadem nung Tsüngremi langzüjako, Tsüngremi angashirako, aser ni sarasademba ya shidako ta nai kanga dang confidence a, Tsüngrem dang shitettsü asoshi, nai metettsüba, ni metettsüba nüngdak kar lir. Mezüngbuba nung, ne sarasadem nung, ne mapang indoktsülanga lir asü masü. Is your prayer worth your time? Nai ne sarasadem nung ne mapang indoktsübaji langa lir ta bilemer asü mebilemer. Asen mapangji kanga dang sendi. Asenok teinyaktsü aika dang lir. Saka item teinyaktsü aikaji liakaja sarasadem nung nai mapang indoktsübaji, sarasadem nung ne mapang indokbaji langa lir ta nai bilemer asü mebilemer? Aji asenoki jangjatsüla. Aser langa lir taji asenoki angatettsülaji. Langa lir ta asübaji nai mangatetra bangla confidence nai sarasadem mesütettsüji. Ne mapang agütsütsüji langa lir ne sarasadem nung. Sarasadem nung mapang agütsüji langa lir ta shitetba kuli kaji, sarasadem ajanga temenen tepseter ta ni shiner. Sarasadem nung ne mapang agütsütsü langa lir ta nai angatettsü asoshi tongtibang kaji, ne sarasadem ajanga temenen nai tepsettsü akoker. Anungji temenen tepsettsüba asoshijibo ne mapang agütsütsüji talanga do. Tanabuba Putibuyang tapu 34, tukong 3 nung, Yoshua chubai sarasadema Tsüngrem bushiba indang idak to shia lir. Pa chuba ya küm 80 asüdang chuba mendenia to. Aser pa chuba mendenia atuba mapa nung par alima tia to kodang reprangdang dir temenen agi sünga aliba, temenen jateta adokba nüburtem temenen nung aliba mapang ka liasü. Aser pa chuba kümer külen lia aodang, küm 16 alidang par yimli aser par nüburtem asoshi, Tsüngrem tsütsü meyipa pai sarasademtsü tenzüka ta sür. Na küm 16 asangur. Pai par yimli asoshi, par nüburtem asoshi pai sarasademtsü tenzük. Aser iba sarasademji ajanga, Yihuda lima nung koba temenen mapatem liasü, koba temenen agi nüburtem kangshi alena liasü, item temenen to ajak to tepseter külen, item temenen ajak to samadaktsür külen, par limai asen denshi tulu aru ta shia lir. Sarasadem dakji, temenen tepsetetba, aser temenen akokba tashi tulu iba sarasadem nungji lir. Anungji sarasadem nung ne mapang agütsüji kanga dang talang. Takoksa masüji. Saka ne mapang nai koba pika sarasadem nung agütsüteter pa dakaji na asoshi aser asen lima nüburtem asoshi kanga dang temoatsü. Anungji ne mapang sarasadem nung agütsütsübaji kanga dang langa lir ta asenoki angur. Ano sarasademji kishi lapoktsüra ta sür. Prayer is a door opener. Sarasademji asenok kishi lapoktsür. Tenyar Mapa tapu 12 nung Peter tepok dak alidang tamangertemi sarasademtsüba indang asenoki shia angutsü. Aser iba sarasademji Tsüngremi langzü. Aser iba sarasademji langzüa Tsüngremi Peter tepok dak aliba mapang do tenyar yoka tepok dak kishiji lapoktsü ta sür. Aser ibaji tanga kecha agi masü saka tamangertemi sarasademtsüba ajanga Tsüngremi inyakba liasü. Amangba purtem sarasadem ajanga Peter tepok dak nungi sala chiok. Tanü ne sarasadem tashi ajanga temenen talenba, temenen tishibangba kishi ajak lapokja, ne nem nechi agütsütsü tashi iba sarasadem nungji lir. Anungji, ne mapang sarasadem nung indoktsübaji kanga dang talangaji. Na temenen agi alena aliba, nüburtem temenen agi alena aliba, aser asen kibong temenen agi alena aliba ibaji sala lapoka chioktsüba tashi idakji lir. Anungji ne mapang sarasadem nung indoktsübaji kanga dang talang. Ano sarasademji tashi agütsür. Prayer is a power bringer ta sür. Tashi agütsür, power bringer. Tenyar Mapa tapu 2 nungji sa, tenemnübuba anogo nung atalokba otsü to asenok ajaki meteta lir. Nütsüngtem tetsübu agi sünger jokola koba tatalokba liasü, iba to tetsübu agi sünger. Temaba takta nung jokola anogo 10buba, Yisu Khrista parnok dangi bila aor Yisu Khrista kangki nung tepseter külen, jokola parnok tetsübur, parnok master mali. Anungji tsübu süda, jokola takdang temaba nung anogo 10buba parnok sarasadema alidang, aoksa Tsüngrem Tanela parnok dangi aru ta sür. Aser parnok kodang Tsüngrem Tanela parnok dangi aru, parnoki tsübu aliba tetsübu ajak to parnok dak nungi samadok. Tetsübu aliba nütsüngtem dak nungi, aji tetsübu ajak to samadok aser tashi tulu parnoki ngua, parnoki jokola tasü ta yimti yimdongi wor külen sayutsüngi tenzük. Sarasadem jagi asenok nem tashi agütsür. Tsüngrem wadang inyaktsü asoshi, ne wadang nung tashi ta inyaktsü asoshi, tasü ta inyaktsü asoshi, sarasadem ajanga asenok nem tashi agütsür. Anungji sarasadem nung ne mapang indoktsüji kanga dang talanga ta idaki angur. Anungji asenoki sarasadem nung mapangji kanga dang confidence a. Ni kü mapang indokba ya kanga dang worth a sarasadem nung ta asübaji kodang metetdir, asenoki tasü ta sarasademtettsü. Ano tanabuba nung asen sarasadem nung confidence a sütettsü asoshi, asen sarasademji Tsüngremi pelashisha agizüker ta asenoki jangjatsüla ta asür. Kodang nai Tsüngremi ne sarasademji pelashisha agizüker ta jangjadir, idangji dang nai ne sarasademji kanga dang confidence a nai sarasadem sütettsü. Tokong 15, tanaba züngba lai, tokong 15 nungto yamai oren kar shia lir. Aser asenoki kechisa mishidir, aji pai angar ta asenoki metetra. Idaki shinübaji, God is always waiting to hear from us. Asenok tanungi angatsü pai yongyadar ta sü. Aji asenoki metetra bangla, Tsüngremi ne sarasadem angatsüba yongya lir, ne sarasademji angashitsüba yongya lir ta asübaji nai metetra bangla, ne sarasademji nai kanga dang confidence a sütettsü aji. Asenok ajak ki telephone amshir, na? Asenok ajak kü nung mobile telephone lir. Aser tatishitsü agi, kanga dang tongtibang onük ka jembitsüba asoshi tongtibang telephone call ka ataba, iba to asenok ki imagine südanga, na? Kanga dang tongtibang telephone call ka arutsü asoshi nai atar. Aser iba ataba mapang tebu phone to aiben asenoki asen ket nung dang amer atar. Südi? Asen dangi arubaji asenoki yongi asüngdong. Mesüra bangla iba phone arutsüba mapang tebu asenoki azünga yutsü meranger. Na tanga mapa kecha na engage masü. Mesüra bangla kodang call arutsü ta kanga dang asenoki yongi asüta atar. Aser call to aru maru ka dang asenoki agizüka iba tebu jembirji. Aser iba lai nung Tsüngremi angar ta shiba ojangbaji iba picture ba ya lir. Na? Tongtibang call arutsü asoshi asenoki yongi ataba ama Tsüngremi angara ta laishiba nung shia alibaji iba picture ja ta süra. Pai ne call agizüktsüba, na nungi angatsüba asoshi kanga dang yongia Tsüngremi atar. Anungji ne sarasademji pa asoshi kanga dang tongtibang. Asenok sarasademji Tsüngremi kanga dang yongyarji. Aser iba picture ji nai metetba agi, ne sarasademji nai confidence sütettsü. Tsüngremi kü sarasademba angatsü asoshi yongya tatargo ta asüba ne mulungjang nung aser ne kolok nung ibaji alibaji ajanga, nai ne sarasademji kanga dang confidence a sütettsü aji. Aser iba tamang katetba iba confident sarasademji Tsüngremi asenok tanungi akiner. Anungji asen sarasademji tamang katetba aser tamang kateta Tsüngrem tsüngdangi aruba asütsü. Anungji asenok tamangertem ajaki sarasademer. Aser asen sarasademba nung Tsüngrem dak tamang yur. Asenoki Tsüngrem dak kanga dang confidence adang, Tsüngrem tsüngdang arua agi asenoki present sütetba, Tsüngrem tsüngdangi kanga dang confidence asenoki arutetbaji asenok sarasadem ibaji asütsüla ta sür. Tsüngremi ibaji asenok nungi akanger. Tanabuba nung, asen sarasademji asenoki Tsüngrem tsüngdangi tamang agi arutetbaji dang masü, saka asen sarasademji tamang agi Tsüngrem dang meshiba aser Tsüngrem dang mepishiba asütsüla. Tsüngrem tsüngdang nai arua agi tamang agi present sütetbaji tongtibang, pa tsüngdangi arutetbaji tongtibang, ano iba denji külemi metenloka asenok sarasadembaji tamang agi meshiba, tamang agi mepishiba asütsüla. Tukong 14 nungji ano ojang ka yamai shia lir, meshira, ask, meshiba. Meshira ta shia lir. Aser iba ojang ya Greek nung kodang reprangdir aiteo ta shia angutsü, aiteo. Tetezü mepishiba, beg asüba, mesüra bangla nüngdakba, require asüba, meshiba aser akinüba, desire asüba item ojangji, idaki aiteo ta asüba ojang jagi sayur. Anungji sarasademba ya Tsüngrem dang asenok aji demand asüba ka masü. Aiben asenoki Tsüngrem dang sarasadem nung aji ko, aji süta, aji sü. Asenoki yamaji inyaker. Saka sarasadem shitakba tangatetbaji kodang reprangdir, sarasademji demand asüba ka masü. Saka Tsüngrem tsüngdangi pa nüngdaka, pa tetesendaktepa yunüa, pa dang mepishia tila küma aruba aser Tsüngrem sentong bushia, pa dangi aruba inyakyim ka lir ta sür sarasadem. Asenoki Tsüngrem dictate asütsü makok. Asenoki Tsüngrem anishitsü makoktsü aji. Aser asenoki Tsüngrem dang demand asütsü aji makok. Anungji team sarasadem jibo asen takinüba, aser aseni mulungba meshiba masü saka seeking God's will in our life. Asenok taküm nung Tsüngremi mulungba kechi lir, ibaji bushitettsü, aser ibaji inyaktettsü asoshi Tsüngrem nungi tashi agiba ta sür sarasadembaji. Anungji asenok sarasadem ya jungjunga asenoki kodang reprangdangdir, it is not your demand. Aser Tsüngrem dang dictate asüba masü. Saka sarasademba yabo asenok Tsüngrem den longjema asenoki pa sentong bushiba ta sür. Anungji asen sarasademji, asen sentongtem asoshi Tsüngrem dang dictate süa demand asüba masü saka Tsüngrem tsüngdangi pa nüngdaka, pa sentong bushia, pa den tesendaktep yunüa, pa tsüngdang tila küma mepishia aruba inyakyima ta sür. Taküm nung Tsüngrem sentong asenoki angatetra bangla, taküm nung Tsüngrem sentong asenoki ngutetra bangla, idakji takok lir. Aser iba dakji alaker na tanga nüngdakba kecha mali. Asenoki taküm nung Tsüngrem sentong mangateti, tanga lenmang nung aliba agi, aseni nüngdaka bilembaji mataloker aji. Aser idangji asenoki Tsüngrem dang ajikua, ajikua, ajikua ta sür. Saka Tsüngrem sentong taküm nung asen taküm asoshi Tsüngrem sentongji angateta, ibaji ngutetra bangla idakji alidangji Tsüngremi na asoshi ni asoshi inyaktsü. Tsüngrem sentong bushia pa den tesendaktep yuna, pa tsüngdang tila küma mepishia aruba inyakyimji asen tamangertem sarasadem asütsüla. Aji saka ano asen sarasadem nung ya asenoki yamaji inyaka kasa, asen sarasadem nung ya ano tenokdangba kar lir. Aser item tenokdangbaji sarasadem ya Tsüngrem chirtemi inyakba mapa ka lir ta asenoki angatettsüla. Tsüngremi Yisu Khrista sayuba kotak sarasadem, Kibubai sayuba sarasadem nungdo, kotak nung aliba obala, Our Father who art in heaven ta shia lir. Tetezü, Our Father, kotak nung aliba obala ta chia sarasademtsüba nang Yisui sayu. Anungji techirtemi obala dang sarasademba iba ya. Anungji sarasademji Tsüngrem chirtemi asüra ta asübaji asenoki metet. Tsüngrem ne tebu akümtsüba, aser na Tsüngrem chir ka ama Tsüngrem dang nai sarasademtsüba asoshiji lenmang ka lir, aser ibaji na Tsüngremer kibong nungji asotsüla. Aser na Tsüngremer kibong nung asobaji tanga masü saka na tanela nung Khrista dak tanaben asobaji nai züngshitsüla. Temenen nungi bila, Khrista dak ne tamang yutetba ibaji aji, Tsüngremer kibong nung asobaji. Anungji sarasadem nung nokdangbaji, na pa chir chichia mekümtetbaji ka asütsü. Asenok pa chir chichia mekümtetra bangla, asenok sarasademji effective masütsü akokaji. Anungji pa chir asenoki kümtettsülaji. Tsüngremji asenoki kümtettsüla. Ne sarasadem effective asütsü asoshi, ne sarasadem Tsüngremi angashitsü asoshi, asenok pa chir chichia akümbaji tongtibang. Ano lai nungjisa ojang ka kar yamai shia lir, pai mulungba ama do langka meshira pai asenok dang angar ta sü. Tetezü, asenok sarasademji pai mulungba ama sarasademtsüla, pai mulungba ama do langka meshira iba dangjibo pai angara ta sür. Anungji asenok sarasadembaji pai mulungba ama asütsüla. Sarasademji aseni shinüba, aseni akinüba, aser aseni mulungba Tsüngrem dang shia jembiba masü na ta asenoki bilemtsü akok. Saka laishiba jagi ashir, pai mulungba ama do langka meshira pai asenok dang angara ta sür. Tetezü, pai memulungba ama asenoki mashi lenmang nung yarura bangla ibajibo mangashitsü akok. Anungji sarasadem nung, pai mulungba metettsübaji kanga dang tongtibang, taküm nung Tsüngremer mulungba metettsübaji kanga dang tongtibang, aser aji metettsü asoshi, asenok pa dak alitsüla. Aser pa o asenok dak lidaktsütsüla. Asenok Khrista dak tanaben asotsüla, aser Tsüngrem oji asenok dak lidakja, Tsüngremer tesayuba ama asenoki alitsübaji kanga dang tongtibang. Idangji dang, asenoki Tsüngremi mulungbaji metettsü, aser Tsüngremi mulungba amaji asenoki sarasadem sütettsü. Anungji, asen sarasadem nung tenokdangba kaji pai mulungba ama masü, saka aseni mulungba ama sarasadembaji lir ta sür. Asenoki Tsüngrem dak lira bangla, Tsüngremi mulungba asenok dangi junga adoktsü. Aser Tsüngremi mulungbaji metetra bangla, sarasadem ajanga asenoki Tsüngrem dangi aruba, aser Tsüngrem dang mepishiba nungji kanga dang confidence a inyaktettsü. Sarasadem nung Tsüngrem dangi arubaji tongtibang. Aser sarasadem tamang agi Tsüngrem dang mepishibaji tongtibang. Aser ibaji asenoki Tsüngrem dak lira bangla, ibaji asenoki inyaktettsü ta sür. Tasembuba nung, tokong 15 nungji ano yamai azünger. Aser asenoki kechisa meshidir, aji pai angar ta asenoki metetra. Ajangla pa dang kechisa meshi, item nguogo ta asenoki metet ta shir. Tetezü, Tsüngremer tenangzükba, Tsüngremer promise ka yangi agütsübaji, He will hear us. Pai asenok dang angashitsü ta sür. Aji Tsüngremer tenangzükba. And that is God's promise. Tsüngremi asenok sarasademji angashitsü, aser asenok sarasademji Tsüngremi langzütsü ta nangzükba. Tetezü paji asen den lir ta sür. Asenoki sarasademba shiaji pai angashitsü. Tetezü pa asenok den lir. Aser asenok sarasademba ajak pai langzütsü. Tsüngremji asen den lir. Isaiah tapu 65, tokong 24, Isaiah tapu 65 tokong 24 nung ya, kanga jangratemtsü lai ka lir. Aser idaki kanga asenok tanela nung, nibo kanga tanela nung tsüratem iba laishiba agi. Idaki ashibaji, parnoki majadang ni langzütsü ta shir. Asenoki ano Tsüngrem dang mashidang, asenoki sarasadem masüdang, ne mulungjang nung aliba ibaji ngua pai langzüja ta sür. Temulungjang taroktiba nung ochi agi koba angateta Tsüngrem den chibentsü tejangraba lir. Ibaji dang lira bangla Tsüngremi nai mashidang yongi, parnoki majadang yongi ni langzütsü ta asübaji. Parnoki asenoki mashidang yongi Tsüngremi ibaji ngua langzütsü. Aji pa tenangzükba. Ano 1 Samuel tapu 1 tokong 13 nung Hanai ola matoki sarasademba indang shia angutsü. Tetezü la mulung nung bilemba iba dang, ibaji ngua Tsüngremi pa la sarasadem langzü, la nem jabaso moatsüba asenoki iba otsü meteta lir. Aseni mashiba angashitsüsa, asenok rongnung pa alibaji dang masü. Asenok nung pa aruagi physically ali nungbo nai mishira bangla ni mishira bangla pai memetettsü akok kaji. Saka aseni mashiba, aser asenoki pa dang masüngdangbaji meteta langzütsüsa, asen Tsüngrem tashiji kodang bilemdangdir, paji asen den dang alibaji dang masü saka paji nedak lir ta sü, kü dak lir ta sü. Tebilemba ajakji metettsüsa paji asen dak lir aser aji pa tenangzükba. Tsüngremi asen sarasadem langzütsü tenangzükbaji ibaji. Anungji, Tsüngremji ne den lir, Tsüngremji ne dak lir. Anungji nai Tsüngrem dang ne mulungjang taroktiba nung ochi mulung agi koba ashitsü meranger. Aser Tsüngrem dang ne ochi mulungjang agi koba Tsüngrem dangi bena arutsü meranger. Tsüngrem ne dak lir asünungji, pai aji langzütsü ta laishiba nungji, asenok nem telangzüba agütsür. Aser Tsüngremi kü sarasademji langzüja, Tsüngrem kü dak lir asübaji nai metetra bangla, nai ne sarasademji kanga confidence a, tamang ka teta nai sarasadem sütettsü. Alima nung, tashi tulutibaji sarasadem tashi ya lir. Sarasadem agi makoktsü kecha mali akok. Temulungjang taroktiba nungi, Tsüngremi mulungba ama, Tsüngrem sentong nung asenoki sarasadem süra bangla, sarasadem agi makoktsü kecha mali. Sarasadem ajanga alima otsü ajak melenshitsür. Tatishitsü kani shiner. Asenok ajaki meteta aliba 1950s mapang, Korea nungertem kanga timtem aliba mapang liasü. Japan nunger kübok kanga colonizer külen, Japan nungertemi parnok akaba ajak benoa adoker joko la kecha maka. Aser parnok iba colonize asüba nung dagi kodang free sütsü, North Korea, South Korea tena war tenzük. Aser iba war tenzüker külen Japan nungertemi ajak benoa tazüng aliba do, joko la parnok war ajanga, war nung amshiba bomb, chemical ajunga, ali temu tashiji raksa aji. Anungji, par lima tazüngla kümer liasü. Aser iba ama mapang nung South Korean nung aliba Christiantemi North aser South Korea border nung sabang yanglua yur külen, ozü lima kümzükang, ozü lima kümzükang ta parnoki sarasadem asü. Aser iba sarasademji ajanga South Korea purtemi sarasadem asünung, North Korea puri parnok to aji parnok den raratsü asoshi aiben dang attempt asü. Saka North Korea puri parnok kodanga makok. Aser ano ibaji dang masü, saka parnok to sensakbo tia nung lir. Aser iba sensakbo tia nung to agi mapang tatsüka tsüngda, parnok to tangar dak depend süra aliba country ka liasü. Saka mapang tatsüka tsüngda, iba Korea country ya donors country küma to. Tanübo tangar nungi parnok teyari agir masü saka parnoki tangar nem donation agüja, tangar nem relief agüja. Aser alima kanga advanced world rongnung atenba asenoki angutsü. Aser aji dang masü tamang matsü tsülena, America nungertem parnok, America nungertemi Korea missionary yoka liasü. Saka tangbo Korea lima nung alima country ajungka missionarytem yoker. Aser ibaji dang masü saka America lima tashi parnoki missionarytem yoka Tsüngremer wadang inyaker. Tanga factor alitsü akok. Saka tamangertem ishikati sarasademba ajanga Korea nunger lima, Korea lima otsü parnok history yamaji melendaktsü. Ne sarasadem nung alima otsü melendaktsütsüba tashi lir. Ne sarasadem ner kibong otsü melentsüba tashi lir. Ne sarasadem ne taküm otsü melentsüba tashi tulu lir. Tsüngremi mulungba ama sarasademba nung Tsüngremer tenangzükba aika lir asünung, kechiba asenoki sarasadem nung mapang magütsüteter ta asenoki aiben bilemer. Tenangzükba aikaji lir sünung kechiba asenoki sarasadem nung mapang magütsüteter? Tsüngrem dak tamang, Tsüngrem dak mulung melemtetba agi asü. Mesüra bangla aseni mulungba nem dang kokdaktsüba agi asü. Sarasadem tashi jangja mangatetba agi asü. Mesüra sarasadem nung Tsüngrem tsüngdangi marutetba agi asü. Pei mulungba ama, pei mulungba nem dang kokdaktsür, pei mulungba ama aji dang liner ashi Tsüngremi mulungba ama meseneba agi asü. Kechi agi asenok sarasadem nokdanger? Tanü asenoki shisadangra bangla, asen kibong asoshi sarasadem nüngdaker. Asen chirnurtem asoshi sarasadem nüngdaker. Asen lenirtem asoshi sarasadem nüngdaker. Arogo asoshi sarasadem nüngdaker, yimten asoshi sarasadem nüngdaker, Tsüngrem tenzükertem asoshi sarasadem nüngdaker, Khrista memetetba lima temenenpurtem asoshi sarasadem nüngdaker. Sarasademji kanga dang nüngdaker sür nung. Aser asenoki temulung ajunga agi Tsüngremi mulungba ama sarasademra bangla Tsüngremi langzüktsü, tenangzükba lir sür nung. Kechiba? Nisung kari yamai shia lir. Ni aonung yamai meyip. Kodang sarasadem teka jagi, asenok sarasadem teka, iba sarasadem teka jagi, Tsüngremer tenangzükba süngdongji anokshitsüdir, idangji kodaker tenangzükba süngjangji asen tepi ma nung tsüktsü ta shilir. Ne sarasadem tashi, ne sarasadem teka jagi, kodang Tsüngremer tenangzükba laishiba nung asenok asoshi tenangzükba aika lir. Anungji iba Tsüngremer tenangzükba nungji kodang anokshitsüdir, Tsüngremer kodaker tenangzükba süngjangji ne kübok, ne tepi ma nungji tsüktsü ta sür. Sarasadem jagi Tsüngremer süngjangji anokzüktetra ta sür. Aser Tsüngremer süngjang ne taküm nung ne kibong nung ngura bangla, temoatsüji ibaji ado. Aser ibaji asenoki nüngdaker. Anungji, sarasadem nung takoker kümnüra bangla, tamang kateta, confidence-a sarasademba nung, Tsüngrem tsüngdangi asenoki arutettsüla. Tamang agi Tsüngrem tsüngdang asenoki asen takümji present sütettsüla. Aser idakji teinyaktsü kar shiogo. Ano tamang kateta Tsüngrem dang demand masü, saka mepishia asenoki arutsüla. Pai mulungba lenmang nung Tsüngrem dang mepishima, pai mulungba lenmang nung meshiba sarasademji asenoki asütsüla ta angu. Tasembuba nung, Tsüngrem asen den lir, aser pai asen sarasadem langzür ta amanga asenoki sarasademtsüla. Kechiaser, Tsüngremi asen sarasadem langzütsüba, Tsüngremi asen sarasadem angashitsübajibo pa tenangzükba, laishiba nung iba tenangzükba lir. Temeim atianu, sarasademi makoktsü kecha maka. Anungji, na takoker ka senera bangla, sarasademba taküm kaka asütsü asenoki merangdi. Ne tamang sarasadem jagi Tsüngremi ne dak mapa inyaktsü. Ne tamang sarasadem jagi Tsüngremi ner kibong nung mapa inyaktsü. Ne tamang sarasadem jagi arogo nung na temba lokti asen asen lima asoshi temelenshi tulu Tsüngremi benarutsütsü. Anungji iba küm ya, ano sarasadem nung tali asen den shir, tali tashi shir külen, sarasadem nung Tsüngremer taochi ngutetba küm ka sütettsü, taküm kaka sütettsü Tsüngremi asenok moajang ta, iba o ajanga asenok den lemsateper, Tsüngremi iba o ajanga asenok maneni moajang. Asenoki iba sentep tembanga ken ka tentsü, ken züngrangba 176, 176. Asenok music tari tera inir külen, asenok ajaki külemi noktaker iba ken ya tendi. Kodang Kibuba temba o nung jajadir, koda asen lenmang sangwatsür, shiri pai mulungba amanga inyakdir, parnok den tetiba atentsü. Pa amanga tanga lenmang mali, pela angutsüba dak amanga inyakdi, mepet tamang kecha anüng nung malitsü, Yisu inyak ta aridoktsür, tati taktettsübo nüktsü kecha mali, pa dak tang amanga inyakra. Pa amanga tanga lenmang mali, pela angutsüba dak amanga inyakdi, jashi khuret kecha aseni mapentsü, asen melen pai ajak apen, mulung zürep jashi ya kecha mapentsü, pa dak amangra moatsütsü. Pa amanga tanga lenmang mali, pela angutsüba dak amanga inyakdi, telongjem ka nung dang pa tsüngdang amentsü, asenok pa tsütsü jajatsü. Pai kechisa shidir, koleni sayokdir, pa dang ochi shia angati. Pa amanga tanga lenmang mali, pela angutsüba dak amanga inyakdi. Sarasademdi. Hallelujah. Temeshi kodaker Tsüngrem, onoki nenem maneni dang tenüngsang agütsür. Kechiyong na ozü temulung lemtetsang, onok asoshi tamang katetsang na lir. Teti onok dang aria mima bilemsang Kibur Tsüngrem na lir. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü Dimapur Ao Baptist Arogoi ne dang sarasadema, iba küm yabo, kibong shia asoshi, taküm shia asoshi, sarasadem nung ano tali nangri kangshir, jajaba küm ka, ta Oba onoki sarasadema nangzükogo. O Kibuba taküm Tsüngrem, alima nung taneptsü bener arubaji sarasadem ajanga, tesünep bener arutsübaji sarasadem ajanga dang lir. Yimjungja Kibuba iba sarasadem ajanga lir. Aser atangji Kibuba sarasadem nung tashi lir ta Kibuba onoki metet. Tanü Kibuba Tsüngrem, Dimapur Ao Baptist Arogo kübok aliba taküm aser kibong shia nungi, iba sarasadem ola adokba küm ka nai südakjang. Anepdang, anüngdang, aonung shia, kibong shia nungi iba sarasadem ola adokba ajanga Oba, ozü lima nung taneptsü bener arutsütsü, tesünep aser yimjung akatsü, O Kibuba taküm Tsüngrem, tamanger shia nem iba taochi agüjangma. O Kibuba Tsüngrem, tanü onoki sarasadema iba sentong tenzükba ama, nai onok kanga dang moatsüogo ni, tenüngsanga iba temeshi kidang nungi ne chirtem piladang, Tebu temeim Techir Yisu Khrista taochi, aser Tanela Temeshi tatenba, tang aser iba küm tepiyong, onok taküm shia madak tenang ni ta sarasademer Oba, item ajak nung nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi,